Ja, déi aner klappen, ne? Déi aner klappen drop, ech blosen. Dat ass schlecht fir d'Membran, déi dran ass, fir elo déi, déi mengen, si hätten elo alles falsch verstanen. Also, ah, näischt gemaach, awer schonn ausser Otem, dat ass déi Broscht. Dat ass schlëmm, he? Kritt der nächst, ab nächster Woch op der Fouer ze kafen. Bei mir um Stand. Ah, da, iwwer de Präis loosse mer eis schwätzen, mir kennen eis jo schonn, he? Jo, dat dote war déi kleng Show fir haut den Owend. Ech hoffen, et huet iech gefall. Wéi et schéngt net. Et ass jo scho schlëmm, wann ee seng Almosen nach ufroe muss. Dir wësst net, wéi penibel dat fir een ass. Ech weess elo net, wien erënnert sech nach dru wat virun 3, 4 Joer war? Do ruffen der jo. Nee, et war net déi Zäit, wou ech mech operéiere gelooss hunn, mat den Aen, mat den Zänn. Ech hunn nach alles. Ja, eng muss ech iech nach zielen, ier ech do erëm drop kommen. Déi fält mer elo grad eréischt erëm an. Ech sinn deemools bei d'Camilla Parker Bowles, kennt der dat alleguerten? Dem Charel säint, aus England. Kennt der dat? Dat huet mech lech gar invitéiert, well déi Mensch jalous ass, well et mär geléngt, wéi eng Fra auszegesinn. An, jo, an de Charel, dat ass iwwerhaapt, dat ass e ganz léiwe Jong, de Charel, jo. Mee akees wann d'Queen houscht, da rennt deen eraus an probéiert d'Kroutschange. Ganz, also, nee, mir hunn dann do och, do huet e mech dann och, also do huet e mer dann och gesot, lauschtert, meng Mamm, also d'Hemselisel, dat wéilt ech gär kenneléieren. An, jo, mir hunn dann och eng Prinzenrolle opgemeet, dat war ganz tiptop. Lo wousst ech awer net, Wie begréisst een esou eng héich Perséinlechkeet wéi du? Jo, ech weess just, d'Männer, déi maachen eng Verbeugung, d'Fraen, déi maachen en Hofknicks, jo, an, jo, ech kennen d'Queen jo just vun den Timberen, do hunn ech se einfach hannen op de Kapp gelat. Pardon fir d'Englänner, déi hei sëtzen. All Bousheet kënnt vun Häerzen. Jo, 't ass dach wouer. Mee ween erënnert sech elo nach, fir alleguerten déi Jonk, déi hei sëtzen? Nee, Kanner, iwwer 70 ass ee, fänkt een un al ze ginn, ënner 70 ass ee jonk. Dofir sinn ech och ëmmer nach, ech si scho säit 6 Joer 29. Also virun 3 Joer missten et sinn. D'Josette Conzemius, ass et nach hei? Josette? Ass et net méi hei? Mä léift Kand, eis Buergemeeschtesch vu Rodange, si ass scho fort. Si wäert den Owend nach eng offiziell Begréissung hu vun der Grande-Duchesse. Si brauch dat heiansdo. Also virun 3 a 4 Joer, do hunn ech matgemaach bei der RTL-Sendung Wann s d'eppes kanns. An ech weess net, ween erënnert sech do nach esou e bëssi drun, wat ech do gemaach hunn, ausser déi vum rtl. Déi ginn nämlech bezuelt. Do hat ech zwou Nummeren, wou ech och d'Chance hat, se beim Télévie zu Rodange ze maachen. An zwar waren do alleguerten d'Finalisten dobäi. An do hat ech d'Chance, mäin Mäin Dram huet dat geheescht, zwar déi lëtzebuergesch Versioun vun My Way ze sangen. An ech weess net, géing et Iech interesséieren, dass ech déi nach hei maachen? Géing dat Iech gutt? Super! Natierlech wousst ech, dass Der klappe géingt. Dat ass, dat sinn ëmmer Saachen, déi, déi rechent ee sou vir. Géing ee mengen, ech wär e klengen Dommen, mee sou kleng sinn ech net. Leider wäert ech se den Owend net sangen, also net live sangen. An zwar ass se ganz bëlleg opgeholl gi bei mär an der Stuff. Besser wéi näischt. Nee, mee d'lescht Woch hunn ech, hunn ech dat Lidd missten, ech hat d'Éier dat Lidd an enger Kierch ze sangen. An zwar war dat fir d'Hochzäit vum René a vum Conny. Ech weess net, wou sinn déi zwee? Déi wäerte, déi wäerte schonn an den Hecke verschwonne sinn. Ech wäert eng kleng Cousine kréien. Wou sinn déi zwee? Do héieren ech meng Tatta scho jäizen, Conny! Nicole, pass op, ech héieren dech. Ech hunn net Tatta Nicole gesot, ech sot just meng Tatta, well soss kréien ech ëmmer eng an d'Leis geheit. Gutt, ech géing soen, ech gi mech prett maachen fir déi Nummer an ech géing denken, wat haalt Dir dovunner, wann ech dann dee Moment déi frësch bestuete Koppel mat op d'Bün huelen? Wär dat net schéin? Gutt, maja, ech soen heimadder villmools Merci. Dir zwee kënnt nach 5 Minutte weider, well lo fëmmen ech endlech emol eng. Ech war mer gegënnt, ne? Gutt, sou, also bis dohinner, also bis an 5, 10 Minutten nach eng Kéier. Maach mech net nervös, soss kréien ech nach eng Frostkusch. Sou, Kanner, ech soen iech scho mol villmools Merci. Bleift nach e bëssi hei, profitéiert nach e bëssen a mat eppes fir de gudden Zweck. Net nëmme fir mech, mee ech hoffen mir gesinn eis deemnächst nach eng Kéier erëm. Bis dohinner villmools Merci. Ciao ciao.